Wa tarkul iftikhari bil jahi wal ghina, dan tinggai berbangga-bangga dengan sebab kemegahan dan dengan sebab kekayaan. Karena yah di tanyoe kaya, bangga terhadap ngon. Karena yah tanyoe penguasa, bangga tanyoe terhadap ngon, nyan brok, salah. Ya, salah. Kalaupun tanyoe ureuëng nyang meugah, keluarga nyang hebat, ya, bék berbangga dengan teman. Pakiban cara nyak bék bangga, meunoe takalon. Lôn makhluk Allah, jih makhluk Allah cit. Bak lôn hana keumampuan, bak jih lagée nyan cit hana keumampuan. Teuma pakon cit le hareuta lôn, le geujok lé Allah. Pakon dit hareuta jih, dit geujok lé Allah. Meunyoe meunan lôn ngon jih saban, saban-saban ureuëng preh dahoe bak Tuhan. Di bék tapike hebat that tanyoe, hana. Bék tapike hebat tanyoe karena tanyoe ureuëng kaya, hana. Ureuëng kaya nyan ureuëng preh dahoe bak Allah Taala. Ureuëng gasien pih ureuëng preh dahoe bak Allah Taala. Keubeutulan keu jih jai geujok lé Allah Taala uroe nyoe kaya. Keubeutulan keu geutanyoe dit geujok, ka keu gasien. Boleh jadi singoh lusa jai geujok keu geutanyoe, dit keu jih. Maka tanyoe akan jeuet keu kaya, jih gasien. Nyang jeulaih, mamandum tanyoe ureuëng preh dahoe bak Allah. Peue atra nyang geujok, nyan keu tarumpok. Maka óh watée geujok bék tapike nyan atra tanyoe. Maka berbanggalah dengan barang nyang geujok lé Allah Taala terhadap teman-teman tanyoe. Nyan brok, salah. Ha, hendaklah oleh tanyoe meninggalkan berbangga-bangga dengan sebab kemegahan dan kekayaan, meugah tanyoe atau meugah keuluwarga tanyoe, kaya tanyoe atau kaya keuluwarga tanyoe, bék berbangga dengan nyan. Kon ngon nyan mendapatkan keumuliaan. Keumuliaan didapatkan dengan peue? Dengan takwa. "Inna akramakum indallahi atqakum." Ureuëng nyang paleng mulia, nyang paleng takwa keupada Allah, nyan nyang mulia. Di bék berbangga dengan keumeugahan, bék berbangga dengan keukayaan. Ya, nyak mudah untuk meninggalkan rasa bangga, lihatlah yang ada padamu bukan punyamu, tapi yang ada padamu punya Allah. Allah yang memberikan, kamu tak punya kemampuan untuk bisa menghasilkan kemauanmu. Yang kamu dapat barang yang diberi, maka kamu hanya orang yang menunggu pemberian dari Allah, sama dengan orang lain. Ya. Fa inna dzalika mujibun lisuquti min a'yunin nas. Karena bahwa demikian, demikian berbangga-bangga itu mewajibkan bagi gugur daripada pandangan manusia. Artinya, meunyoe tanyoe berbangga-bangga, hamé eu teuh. Hamé eu lé ureuëng, ureuëng mong. Ya, karena sifeuet mong nyan sifeuet Iblih. Makhluk yang pertama-tama bersifat dengan iftikhar, takabur adalah iblis. Maka geutuléh dalam kitab, meunyoe maksiet ditimbulkan oleh takabur, maka kecil kemungkinan mau tobat. Apabila maksiat ditimbulkan oleh sifat takabur, kecil kemungkinan mau tobat. Contohnya iblis, maksiat. Ha, nyang lahé bak iblis disababkan takabur, aba wastakbara. Karena takabur, jadilah iblis itu minal kafirin. Jeuet keu ureuëng kafé, jeuet keu makhluk nyang kufur terhadap Allah. Nya, ka pernah bak saboh watée, meunyoe hana salah, bak masa Nabi Musa alaihi salam, datang iblis kepada Nabi Musa, mengatakan bahwa dia mau taubat. Ya, mau taubat. Geutanyong lé Nabi Musa, "Beutôi ilée keuneuk taubat?" "Beutôi. Aku mau taubat kepada Allah." Maka geulaporlah oleh Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, iblis neuk taubat. Ha, neuteurimong ya Allah taubatnya." Geupeugah lé Allah Taala, "Musa, ipeungeut, ipeungeut. Ya, iblis itu tidak akan mau taubat." Peugah lé Musa, "Ya Allah, biet. Nyoe kai meusumpah-sumpah, peugah bak lôn biet taubat. Hai maksiat lé." Ya, tanyong lé Allah Taala, "Hai Musa, beutôi lé?" "Beutôi, ya Allah. Biet-biet ipeugah bak lôn, kai meusumpah-sumpah. Hai maksiat lé, biet-biet ineuk taubat." Meunyoe nyoe biet, ya, peugah bak Iblih, "Yujak bak kubu Adam, sujud terhadap Adam." Peugah lé Nabi Musa, "Hai Iblih, meunyoe beutôi kah keuneuk taubat," geupeugah lé Allah Taala, "kajak bak kubu Adam, sujud engkau terhadap Adam." Oh, meunyoe nyan hai kèe. Nah, meunyoe nyan hai roh. Nyan ban. Jadi, kesimpulan, ha, kalau maksiat itu ditimbulkan oleh sifat takabur, amat sedikit kemungkinan mau bertobat. Sedikit kemungkinan mau bertobat. Meunyoe jimupake ngon-ngon karena sabab rasa hebat dirinya, nyan kiamat nanggroe hai tem gét. Ureuëng nyang jimupake deungon rakannya, deungon saudaranya, karena sebab berbangga, karena sebab iftikhar di atas temannya, karena sabab takabur terhadap saudaranya, nyan tayue meugét, kiamat nanggroe hai tem gét. Nyan ban. Meunyoe meunan, sifat takabur itu sifat yang amat tercela. Itulah maksiat pertama yang dilakukan oleh makhluk Allah, yaitu iblis. Nah, ka pangkat. Adakah pada pangkat itu kemuliaan? Pangkat, jeuet keu bupati, jeuet keu pak camat, jeuet keu pak geuchik. Ya. Adakah padanya itu kemuliaan? Pada dirinya mulia tan, hina pih tan. Pada dirinya tidak ada kemuliaan. pada dirinya juga tidak ada kehinaan. Mulia atau tidaknya, bagaimana orang menyikapinya. Mulia atau hina, bagaimana orang menyikapinya. Ya, pangkat nyang tarumpok bak droe jih mulia tan hina pih han. Kemuliaan dan kehinaan letaknya pada bagaimana disikapinya. Apabila orang yang mendapatkan pangkat, ya, dengan pangkatnya itu dia melaksanakan, ya, akan perintah Allah. Ngon pangkat nyan, ngon nyan dia memperbanyakkan taat. Dengan itu memperbanyakkan ibadah, maka pangkatnya itu mulia. Ha, jimita diusaha beujeuet keu pak bupati. Pakon? Karena diinginkan mendapatkan pangkatnya supaya dapat menjalankan, menerapkan hukum Allah dikala dia mendapatkan kedudukan yang tinggi. Meunyoe lagée nyan, maka pangkat untuknya itu mulia. Tapi andainya jimita pangkat, yang dengan pangkat ingin mendapatkan segala kemauan dan keinginannya daripada kesenangan dunia semata, maka pangkat untuknya itu celaka. Pangkat untuknya itu hina, kaya geuh nyan cit. Kaya bak droe kaya, mulia tan hina tan. Mulia atau hinanya kembali kepada bagaimana disikapi. Andainya dengan kaya dia menyempurnakan taatnya, memperbanyakkan ibadahnya, maka kaya untuknya itu mulia. Tapi andainya dengan kaya hanya memenuhi kemauan hawa nafsunya untuk bersenang-senang dan berlezat-lezat di dalam kehidupan dunia, maka kaya untuknya itu hina, kaya untuknya itu celaka.